Puila ang tini je press phainai takhukrokno ang ani khani paiphlaiya hambai yapharo. Boni loge chini Tipra dophani chwrai khwnai, sikla sikli, okra chakra jotono paiphlaiya hambai yapharwi jotono kaham kwrwng tongbaijadi hinwi ang bwskango je chini choba, Greater Tipraland ni je choba, Delhi Abhijan chwng thangnani chabwi tongo. Abo no twi kisa koklam sanani chwng oro achuk laikha. Abono kisa jotoni bwskango kisa koklam chwng sanai. Jotono saimano chini Tiprasa dopha tabok kwmantwi kwmantwi wngwi tongkha. Chwng jotono sio. Swkangni simino bahai khe ba chini Tiprasa dopha bising je twi dulnairok bahai khe ba derai ba phaikha, bomo twi khe dera kha. A deramani bising twi kheno chini Tiprasa tabok kwmantwi kwmantwi wngwi tongkha hin baksa baksa ni uansukmungo chwng nugo. Baksa baksa ni koklambo chwng samani rokbo khwnago. Swkang to jotono chwng sio, chini o Tripura rajyo o Bubagra ni mol tongmani, Rajendra sason tongmani, a jora o chwng chabaiya nungbaiya, biyal kwrwi, obab kwrwi hakhe chwng tonglaimani, chini bwsarok, rajani projarok. Bosoro bisao khorokba phano, khorokbrwi khorokba phano sikok mangkhok kwrwi. Amtwi khe okra chakrarokni thani chwng khwnao. Santi, sringkhola twiwi jotono chapjagwi tongmani. A jorao nini Buddhist hindi, Christian hindi, Hindu hindi, jotono sorbo dhormer somonnoi khe jotono mili juli kaham kwrwng khe santini bisingwi tong kwchang cha kwchangni bisingtwi khe jotono tonglaimani. A sal, a din kwmai thangkha. Kwmamani hinkhe chwng jotono chwng bujio, chwng jotono sio je 1949 sal 15 October a jorao Bharat bai India bai merger wngmani ulo hwnkhe chini kwpalo birman sokphaikha, chumui kosom kholopjagwi phaikha sal, a sal kwchwng tongmani, sal kwchwngno chumui kosom kholobwi khibikha. Chini je durbhagyo kwpal birman phai sokphaikha. Ni jotoni bislesono, jotoni uansukmungo a kok sajagwi tongo. Chwng jotono sio je a jorani simi tabuk 70-75 bosor chini borok bahai khe bwswk jora twi aswk deprive wngwi tongkha, satokjagwi, bonchona khaijagwi, soson khaijagwi tongkha, abo chwng jotono sio. Hinkhe aboni ukologo chwng san thangkha khe kwbangma je karon tongo, bahai bahai khe chwng ukologo kwlaikha. Abo kwbangmano karon tongo. San thangkhe to kisisa jorao aswk chwng kwbangma kok salai maya. Phiyaba kisisalo ma khorchao chwng. Abo yogyani bang ma khorchao. Je puila chwng nuhukha je actually chini Tiprasa dophani bisingo pora lekha kwrwng kwrwija a jorao. Hwnkhe pora lekha kwrwng kwrwijani bagwi abo puila je chini Tripura rajyoni Mukhyamantri Sachindra Lal Singho a jorani simi ba boni swkang dropni simi je durondor, durondor chalak officer buini bwsa chini borokno satok pitok khaina bagwi, soson khaina bagwi, tolao khiklaina bagwi, tei chini je songkhano kisarwi paina bagwi, songkha logo khaina bagwi belai khe sakthari chokranto khaikha. Abono chini borok bisingo pora lekha kwrwi jaba, sorol suja, mane osikha oggotani bagwi chini borok bisingo chini dophao sirikliya. Aphuruni netritwo rokbo kaham khe borok hai khe je uansugwi borok je omotwi khe bisingtwi chokranto khai tongmano chini borokno swkhlwkna bagwi. A jorao masa musu netritwo rok tongphano borok bo mane kaham khe o bepar rokno borok uansukliya na. Hwnkhe Congress ni je kotor kotor netritwo aphuru je tongnai rok, borok bai je phatarni phainai je kotor kotor officer, kotor kotor amla, amla officer hinwi chwng hwnmani. A amla officer bai gwdalwi chini borokno swkhlwkna bagwi je chaplaimani. Aphuruni simi swkhlwkjak twi, swkhlwkjak twi chini borok tabuk aswk jora phai sokphaikha je CPM ni jorao, bishesh khe Manik Sarkar ni jorao je 25 bosor, aphuru bo haino chini borok jotono chini borok je kisale chwng bachanai, rang thong raknai, rwngmari chwng manai, lekha pora rok teisa kaham khe manai, chini Tiprasa amchaio teksa development samung rok wngnai, hakhe uansugwi jotono Tiprasa dophani chini amorok chini bongso adi chini joto dophani lukurok uansugwi tongmani. Hwnkhe aphuru chwng nukha, a 25 bosor jora bo haino chini Tiprasa bai borok biswasghatokota beimani khaikha. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk tolao kwlaite kwlaite kwlaiwi thangkha. Hwnkhe ei je birman wng tongmani jorao, chini borok kwmatwi kwmatwi wng tongmani jorao, bubagra phaiwi chini borokno tisana bagwi, chini borokno tisana bagwi, chini borokno rokha khaina bagwi bubagra phai bacha phaikha. Ta bubagrani netritwe, bubagrani naikolmung bai chwng Greater Tipraland sanani bagwi chwng chatiyogwi tongo. Delhi ni je jara sorkar, Delhi ni sorkar, je kendriyo sorkar, jara kendriyo sorkar chalogwi tongnai, wng tongmani jorao bubagra chini dophano bachirwna bagwi, chini Tiprasa dophano sosana bagwi bo bacha phaikha chini bubagra Pradyot Kishore Manikya. Hwnkhe a bubagrani netritwe chwng Greater Tipraland, Greater Tipraland dabi khaiwi tabuk chwng bubagrano bwskango songwi chwng bono phan rwui chwng tabuk samung tangwi tongo. Chini dopha bachanaino thangkha hwnkhlai ekmatro chwng nugo Greater Tipraland manya hwnkhlai chini dopha tei bachai manliya, chini ostitto, chini survival chwng tei manliya, chini ostitto rokha wngliya. Haini bagwi chwng Greater Tipraland ni choba chwng bwskang 2021 ni November maso bo haino Delhi Jantar Mantar o aphuru chwng choba khailaikha, aro bo kuthumlaikha Delhi o. Tabuk khe tei waisa, takhe ditiyo bar, tabuk tei waisa 2 tarik ni simi chwng oroni rail o kaui 2 tarik ni simi, 2 tarik 2:30 ni simi aro Delhi o 4ta somoyo, 4 tarigo, 4 tarik horo thang sogwinai, hwnkhe 5 tarik bai 6 tarik hwnkhlai aro jaga kuthum lainai, aroni samung humung chobani je samung humung aro jomayet wnglainai, hwnkhe 6 tarik khe program painai, program paikha hwnkhe 7, 8 tarik khe kiphil phailainai. Hwnkhe ei je choba, a chobano success khaina bagwi, Greater Tipraland ni je chobano success khaina bagwi chwng jotono saktharwi a jagao thangnaini bangtak jotono chatiyok tonglaio. Chwng jara central government o tongnai Pradhan Mantri hondi, Home Minister hondi, jotono no chwng borokni thani chwng koiwi request khai tongo. Chini Tiprasani dukho durdosano buchidi, chwng je tola kwlai tongmani, chwng je machaya manungya, rwng kwrwi, rang kwrwi, amtwi khe tola kwlai tongmani, abono naisukdi, chwngno rokha khaidi, amtwi khaiwi chwng central government ni thani chwng koiwi tongo. Central government sara chini je somosya, chini ostitto no rokha khaimaliya, amtwi hi chwng je bubagrani netritwe chwng bubagrano bwskango songwi bubagrani netritwe chwng samung tangwi tongo. Ta Greater Tipraland ni movement bo chini Tiprasa dophano mwthangnani khetre je choba, a chobanini kaisa choba kotor. Chwng amtwi khe uansugwi tak samung tangwi tongo.